Nosotros somos Alma Rasta, somos una banda quiteña de reggae roots formada en los 90s. Nace en el sur de Quito con Fernando, que es el vocalista. La banda persiste porque ha habido una cabeza, un líder que ha mantenido la banda, y varios de los que están aquí nos hemos llegado gracias a la música, ¿no? Gracias al sentimiento que tenemos por el reggae, por la cultura, por la filosofía de vida, por hacer música. Raga rebelde del ritmo regente, raga regente con rasta vigente. Bueno, la temática de nuestras canciones está basada mucho en lo que es la realidad social que vive toda la gente, los niños, las mujeres, las razas. Igual, nuestro contexto más fuerte es el lado espiritual, ¿no? Nosotros siempre cantamos alabanzas a Dios Todopoderoso, igual. Esa es nuestra fuerza para nosotros dar nuestro mensaje a la gente. Reggae Roots. ¿Estás preparado para escuchar una reggae revolution? ¿Estás preparado para equilibrar con el ritmo una reggae revolution? Es un buen momento para danzar con un feeling Ira, feeling Ira. Se Rastafari, nuestra mención es Adonai, Adonai, Se Rastafari, nuestra mención es Adonai, Adonai, Se Rastafari. Este ritmo ha venido a liberarnos del sistema de Babilonia. Ya sus paredes están cayendo, reggae iluminado, dando y recibiendo las bendiciones de Jah. Rastafari, el de los santos, Él es dueño de la grandeza, de lo hermoso del amor, de la justicia eterna. Que todos loba, gente loba, alma rasta loba, suena loba, quemando va toda Babilonia, Ecuador y Chile vibrando en la conexión. Gueto loba, de todos loba, siente loba, alma rasta loba, suena loba, quemando va toda Babilonia. Jah is my rock, y my papa, mi monta is my rock, the warfare, yeah, rock, Jah guide is my rock, crop, but fills with Allah. Adonai, Adonai, the Rastafari, nuestra mención es Adonai, Adonai, the Rastafari. Sonido del Gueto es una canción inspirada en toda la creación de Jah, Rastafari. Y desde nuestro punto de vista nos conectamos desde nuestra perspectiva musical con el Señor para recibir sus bendiciones. El movimiento reggae ha ido creciendo, pero como no tiene idea, ¿no? Comenzó con una semillita y ahorita es un árbol que sigue creciendo. Encontramos muchas bandas, mucha gente que le interesa este estilo musical, ¿no? El reggae tiene una ventaja, creo que por muchos estilos musicales es porque es un ritmo que te mantiene ahí, ¿no? Que te mantiene ahí, que pulsa como pulsa el corazón.